Sut hwyl? Fy enw I ydy Hughes Aploxyn, a dwi'n byw yma yn Llanrwst, hefo gelegt fy nghi amryw. Gweithag modd, fe gollais fy nhŷ mewn tân mawg, ond roedd yn digon lwcus i cael y cynnig i fyw yma. Sgyn i mond diolch i bobl Llanrwst am fy helpu. Wrth gwrs, nid y fi ydy unig un sydd wedi colli ei gartref mewn tân yn Llanrwst, nac i gelegt. Daeth tân ag yfela mawr i Llanrwst, gyda gyfeloedd Llywel yn ein llwolaf, ac Owain Gwynbwg yn erbyn Lloegr. Ond adeiladodd y bobl y dref yn ôl pob tro. Ond mae gen i ddwy stori agall sy'n llai adnabyddus. Ti'n gwrando gelegt? Yn y flwyddyn 954, roedd Cymru wedi rhannu'n 4 gan. Y ddau brif ran oedd Gwynedd yn y gogledd o dan Idwal Foel, ac Deheubarth o dan Hywel Dda. Roedd anghytundeb rhwng y ddau. Roedd Idwal yn weld y Sacsoniaid fel gelynion, ac Hywel yn ei gweld fel ffrindiau. Penderfynodd Idwal ymosod ar y Sacsoniaid yn amwythig. Ond, cafodd Idwal ei ladd. Ac felly roedd ansicrwydd dros pwy fydda'n rheoli Gwynedd. Yn ôl y drefn ar y pryd, meibion Idwal ddylai etifeddu teyrnas Gwynedd, ond daeth Hywel Dda o'r de a chymryd Gwynedd. Yn fuan, daeth y rhan fwyaf o Gymru dan reolaeth Hywel Dda. Roedd Hywel eisiau i bobl Cymru gyfan gan dar ei gyfraith o cyfreithiau Hywel Dda. Roedd rhaid i feibion Idwal dianc o Gwynedd, a cuddio oddi wrth Hywel Dda. Ond, yn fuan iawn, bu farw Hywel Dda o dysentery. Glywodd meibion Idwal y newyddion, penderfynodd y ddau fod yn amser dychwelyd i Gwynedd. Ond roedd meibion Hywel Dda hefyd eisiau cadw Gwynedd. Amser am frwydr enfawr. Ac fe gyfagfu byddin oedd meibion Idwal a meibion Hywel yng Nghau Melwr. Cafodd pobl Llanrwst ei symud i goed Llanddoged i guddio yn ystod y frwydr. Yn dilyn oriau y frwydro, meibion Idwal oedd yr enillwyr. Llosgol Llanrwst. Lladdwyd meibion Hywel. Ac oedd nawr yn ddiogel i bobl Llanrwst dod allan o'r coed. Wedi'r frwydr, cafodd Llanrwst ei ailadeiladu o'r lludw. Ond mae gen i'n stori arall. Rhwng y blynyddoedd 1455 a 1487, roedd 2 garfan yn ymladd am goron Lloegr. Roedd byddinoedd y Iorciaid eisiau disodli Brenin Harry, y chweched, a'i dilynwyr y Lancastriaid. Erbyn heddiw, da ni'n galw gyfela yma yn rhyfeloedd y gosod.
Yn 1483, roedd y Iorciaid yn ennill, a fe rhaid i Lancastriaid guddio oddi wrth y brenin newydd, Richard y 3. Mae coedwig anferth ger Llanrwst, sef coedwig gwydig, ac hiwla yn y coed, mae'n ogof gydd o'r enw Carreg Gwalch. Dyma lle roedd rhai o'r Lancastriaid Cymraeg yn guddio. Roedd arweinwyr y Lancastriaid yn Cymro lleol, yr enwog Dafydd ap Siencyn. Yn ôl y sôn, roedd Dafydd yn fardd ac yn wych efo bwasaeth. Ymosododd Dafydd ar gadarnleoedd Iorcaidd yn Sir Dinbych. Roedd brenin Richard yn flin iawn am hyn. Felly, mwyn talu nôl am chwalu Dinbych, fe anfonodd byddin Iorcaidd anferth o dan arweinwydd o'r enw William Herbert, Iarll Penfro, i feddiannu Gwynedd, llosgodd llawer o lefydd, fel Llanrwst. Yn ôl y sôn, i ddathlu fuddugoliaeth, rhoddodd pwdin anferth i'w filwyr. Roedd y milwyr llwglyd ar ddyn bwyta'r pwdin, pan anelodd Dafydd saeth i mewn iddo. A'i llusgo fyny gall i goedwig i'w ddynion fwyta. Roedd y Iorciaid yn wallgo ac yn llwgu. Yna, ddaeth neges bod Cymro arall yn paratoi i ymladd yn erbyn y brenin Iorcaidd. Roedd yn aelod o'r teulu Tuduriaid o Ben Mynydd yn Sir Fôn. Ei enw oedd Harry Tudur. Fe gwffiodd yn mwydig olaf rhyfeloedd y gosod yn Bosworth, wrth gario baneg ddraig goch ar faes y gad. Yn ôl y sôn, fe aeth byddin llwglyd y Iorciaid ag frys i ymladd yn ei erbyn. Mae'n bosib roedd ganddyn nhw ddim stumog am y ffeit. Collodd y Iorciaid ac fe ddaeth Harry Tudur yn frenin. Cymro yn frenin ar Gymru, Lloegr a Llanrwst. Tybed ydy o'n bosib fod y Iorciaid wedi colli am ei bod mor llwglyd. Efallai bod y diolch i gyd i Dafydd ap Siencyn. Wel, dyna ni. Rhaeth pobl Llanrwst llonydd i ailadeiladu eu pentref ar ôl y llosgi unwaith eto.